Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahran mubarakan wa qiyama lailihi tatawwu'an wa siyama naharihi wajiban wa tsawabal amali fihi mudha'afa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa ashabihi dzawil majdi wal irfan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi habli qawlan shadiqan wa amalan shalihan wa farjan ajila bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pertama-tama, marilah segenap lapisan puji syukur kita sampaikan kepada Allah atas curahan rahmat dan nikmat-Nya kepada geutanyoe sampai an malam nyoe. Mak meutuah, mak bu yang berbahagia, setelah iman dan Islam, nikmat yang paling besar yang cukup rayeuk bersama geutanyoe malam nyoe adalah nikmat sehat. Alhamdulillah, berkat sehat malam nyoe geutanyoe sudah bisa hadir. Abu dan mak mandum sehat. Na sehat, mak? Sehat, alhamdulillah. Sehat, lôn tuan sehat, maka terjadilah acara bak malam nyoe. Maka cukup rayeuk yuem sehat. Brat that-that yuem sehat. Kira-kira ék neupeudeh teukeudi lôn peugah brat that yuem keusehatan? Oke, ya? Ubit patéh nyan lôn ubit. Bah tabuktikan laju udeh. Nyoe teungoh taduek-duek lagèe nyoe, bah bak kaum mak lôn tanyong mak kon. Itamong teuk saboh moto laju udeh. Peue moto nyang meuhai? Peue moto nyang meuhai? Moto Alphard. Na tom neueu moto Alphard? Hana? Oh, meunan jak-jak keudeh daerah Aceh Utara, neupiôh bak lôn. Na moto Alphard nyang kubak droe, na gambai. Jak. Mahal motor itu, Pak. Cukup brat meuhai moto nyan, mak meutuah, ipeugah lé ngon lôn. Malah berkisar 1 M lebih. Nyang malam nyoe teukeudi peutamong, ipeudong keudroe mak, itanyong lé ureueng tanyong, "Neutueng moto Alphard keudroe neuh?" Jawabannya tentunya mau lôn tueng, Teungku. Meunyoe neutueng, cok moto keudroe neuh, bi aneuk mata, neutem cok. Neutem. Ada tem. Kok meuhai moto Alphard? Tapi ngon sineuk aneuk mata geutanyoe hana tem tuka. Meunyoe meunan cukup brat yuem keusehatan. Juga saya pribadi, lôn tuan uroe nyoe bak Abu malam nyoe, ipeudong di ateueh nyan laju kuliah nyan. Waboh ipeudong nyan Bunur. Hasballah, cok keudroe neuh. Neubi jaroe gohlom sikrek. Gohlom silap. Meunyoe meunan, walau kita hidup miskin barangkali, peue nyang taneuk raba, taneuk peureulèe han trok, alhamdulillah, geutanyoe sehat. Nyan hana pat boh yuem. Nyang keujeuet ladôm ureueng mabök meunoe peugah. Teungku, lôn meulakèe sabe bak Allah, neubri ya Allah, beumudah raseuki, beumudah raseuki, beumudah raseuki. Tapi pakon Teungku, peue doa lôn hana geutueng lé Allah, sabe-sabe lagèe soe udép lôn, hantom peunah meutamah raseuki lôn. Lôn tanyong lagèe nyan, boh ka lawét nyoe droeneuh ban punyueng-punyueng keudroeneuh, sehat na sehat? Sehat Teungku. Nyan keuh nyan raseuki paléng rayeuk. Nyang penting mak. Nyoe meunan, Abu. Kesehatan bersama kita hari ini itu nilai rezeki yang paling besar dari Allah. Walau hadap dalam adanya. Boh inoe lôn tanyong bak kaum mak mandum dan abu, geukeudeh geutumpôk lé ureueng mak. Ha? Geupeuduek saboh tumpôk hareuta. Dumpeue na hareuta nyan, miliaran geutanyoe hana. Nyan geupeuduek saboh tumpôk, tapi meupeunyakét. Toh nyoe cok kaya meupeunyakét atau gasien sehat? Hah? Pike-pike. Kiban, peue nyoe cok gasien sehat adakala kaya meupeunyakét? Gasien? Ayo, saja inoe. Gleueng mantong meukeue peulak geucok lé, ya. Tang icok. Teutap tacok biar gasien tapi sehat. Lôn tuan na pernah duek ngon sidroe gurèe, Abu Imum Syik, rekan saya juga. Lheueh lôn khutubah uroe nyan, duek jadi lah bak saboh keudè mak kon, Abu. Jadi keubeutulan, Geubeuet lah peue nyang geubeuet keunan, peurtama, ié teh dingin, kupi dingin. Geubeuet bada, pimpinan raya bada. Boh tumpôk ilôn, gohlom jak ibuleuen cukée ka lôn cok. Sagoe lôn pajoh, lôn pajoh, lôn pajoh. Giliran Abu Imum Syik, gurèe lôn tuan nyoe, rekan saya, meusapeue hana geucok. Sapeue dan pajoh. Lôn peugah, "Abu, jadi, bèk, Abu, ilôn bèk, bèk." Hanjeuet keunong lôn kupi. Oh, ié teh, ié teh pih bèk, Abu. Geukheun bak ureueng meukat, ilôn ié putéh mantong, nyang hangat bèk boh gula. Gobnyan mantong muda, tapi nyan makanan, hartanya banyak. Neuhon keunan, malah na keudè geuh, meudua boh pintoe. Dudoe lôn beuet bada, Abu, bada keumah nyang pih bèk. Lam pruet lôn meutuwah hai geutanyoe meusapeue bèk. Dudoe rupa jih bèk dudoe mi lom, Abu, ka jibeuet lah mi keunan lom mak meutuwah, meujeuengku lom di mi meutuwah nyan ngon udeueng, boh beumanok lom. Beuet ikeue gobnyan dua boh blah jaroe beuet. Teungku ilôn bèk. Hana lôn pajoh Teungku. Boh di saat apabila nyan surah ka troh u ateueh donya nyoe, hareuta le, tapi hana tagunakan, dak bisa dipakai, hana tapajoh sapeue, peue teuka. Maka nyang tameulakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri keu lôn, ya Allah, beukaya, kaya nyang sehat. Ya Allah, neubri keu lôn, ya Allah, hartawan, hartawan nyang göt." Bèk tapaténg éh nan, "Ya Allah, neubri beukaya, neubri beukaya, ya Allah, neubri beukaya." Ban kaya ka hana pat pajoh tapuléh. Na udeueng-udeueng hanjeuet, na si kaméng hanjeuet meucupèe pih, saboh-saboh hanjeuet jih, peue-peue dah harta. Maka alhamdulillah, geutanyoe malam nyoe walau gasien kadang mantong mak sapeue tan tanyoe cok, tapi alhamdulillah kita sehat. Jih, teukawoe teuk itu satu PR. Bèk meungeuluh lam udép. Tanyoe nyang muda-muda nyang ka geubri lé Allah uroe nyoe, itu yang terbaik buat kita. Geubri lé Allah lôn tuan uroe nyoe kadang mantong jih Honda. Nyan nyang göt, maka konsep dalam Islam itu harus sering lihat ke bawah soal duniawi. Beuseuring lheueh miyueb. Lôn miyueb mak meutuwah geutanyoe Abu nyang ka na moto bèk beurangan-angan peureulèe dua boh moto. Alhamdulillah, meunyoe geujok, cok. Tapi bèk ambisi. Peutimang nyang ka na mantong lôn miyueb. Insya Allah keunan udép mak. Ya Allah, ya Rabbi, ilôn ngon moto nyang lôn jak, ya Allah, jangankan angén, jangankan ujeuen tarek uroe, angén hana keunong. Ngon moto, ya Allah. Alhamdulillah. Syukuri nyang telah ada. Kalau miyueb, syedara lôn, ya Allah, uroe nyoe kon ngon moto, ngon Honda. Ho nyang peureulèe geujak ngon Honda, geubalang. Ujeuen bulut, óh tarek uroe, itot lé uroe. Lôn, alhamdulillah, ya Allah. Jangankan ujeuen, jangankan tarek uroe, angén hana keunong. Lôn miyueb. Nyang na Honda, lôn miyueb lom. "Alhamdulillah ya Allah, ngon Honda. Adak bagaimana ya Allah, ho nyang lôn jak adak bulut-bulut bagaih. Hana hék lôn ya Allah." Saudara saya, uroe nyoe mantong ék tangieng. Mantong ék tangieng gampông nyoe? Ramé, bak kamoe bijai. Maladum meunoe ék tangieng geugalak-galak ka keubah moto ka bri tangieng teuma. Uku teungku nyan, uku pruet. Contoh pruet lôn, saboh helm jalan. Ka keubah moto ka bri tangieng teuma, donya ka paleng. Mak meutuah nyang na tangieng lôn-lôn yuk. Ya Allah, ya Rabbi, alhamdulillah, na tangieng, ya Allah, ho nyang lôn jak sehat, ya Allah, trok bak tujuan. Malah na syedara lôn uroe nyoe, ya Allah, ya Rabbi, mantong jak ngon teumpat, untông na ikeubah seulok di Jepang. Na keupeue lôn miyueb. Na susah? Hana. Bersyukur, ya Allah, na tangieng, syedara lôn ngon teumpat, nyang jak ngon teumpat bagi. Lôn miyueb. Ya Allah, walau ngon teumpat, lôn sehat, ya Allah. Uroe nyoe na syedara lôn, ya Allah, nyang malah hana jak saho, ka stroke lumpuh, duduek ateueh kursi. Na nyang deungoe? Oh, jai. Watèe beungoh ibu teubiet dari keuluwarga bak teras rumoh ka ateueh kursi roda hana bisa meunatap arah ke depan. Gob lalu lalang meunyoe na ibu saleuem ka keunan, meunyoe hana lagèe nyan, sabe-sabe duek, sabe-sabe. Mak meutuwah óh seupôt uroe péh kursi nyan icok lé aneuk beutamong lam udeb u dalam singoh beungoh meunan. Hari bertukar jadi minggu, bergeser sampai bulan. Bulan meutukar-tukar sampai thon, pajan selesai, wallahu a'lam. Lumpuh. Cit nyoe jaroe beuhe, cit nyoe jaroe sinoe mak lam kawan bu. Takeujeuet taken kuitansi geutanyoe mantong na. Takeujeuet. Takeujeuet taken kuitansi ngon Allah Taala geutanyoe han keunong keunan peunyakét nyan. Ha, nyoe meunan payah pike. Uroe nyoe manyak-manyak ka stroke. Padahai ngon si kaméng hana bajôh si kaméng, bak jép-jép kupi salam ka cukôp. Ka siblah kupi salam ngon kubék, kubék yue meuseutôt kupi salam. Oh, bak kem, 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 kai rot bak. Peunyakét Allah Taala nyang jok, hana jadi teken, maka jih payah lheueh miyueb. Ya Allah, ya Rabbi, lôn walau ngon tapak, lôn jak beurangkaho mantong lôn jak, ya Allah. Di mana saudara saya? Nyang uroe nyoe ka teuduek ateueh kursi, ya Allah, saho hana geujak lé. Ék hinan bak duek. Allah. Allah nyang Maha Mengetahui. Cuman teungku nyang ka duek ateueh kursi roda peugi na lôn lom nyoe. Lôn cit. Lôn. Ya Allah, ya Rabbi, ilôn, ya Allah, ya Rabbi, mantong duek ateueh kursi roda, ya Allah, saho hana jak tapi mantong udeb. Na syedara lôn nyoe, ya Allah, malah ka sai gobnyan. Na tiep-tiep ka nunjuk. Ka meuninggai. Jadi meunyoe meunan, konsep hidup dalam Islam ditawarkan supaya nyak teunang até mak meutuwah, nyak meurasa kaya lam udeb, beuseuring kalon miyueb, insya Allah han dawa. Ha, di rumoh teunang, lam gampông han keubu, beuseuring lôn miyueb. Soal dunia, soal akhirat, beuseuring lôn watèe nyoe bèk beuseuring ka neupeugah mak meutuwah. Igob paki ék jamaah, igob paki jeuet jak buet, geutanyoe bukan hana. Na buet di gampông nyoe. Ah, alhamdulillah, saya tahu daerah nyoe brat that buet. Dan cukup ramé gurée-gurée geutanyoe. Lôn tuan troh keunoe adak rancak that, kadang peugah haba nyang laén, troh keunoe rasanya terbongkar. Lôn teungku hinoe gurée-gurée kamoe cukup jai. Teuma ho mak ka lôn langkah, neujak buet, neujak. Daerah lôn hideh ureueng inong umum jih agak beu-o buet. Oh, meudanyak pakon hana jak buet. Meunoe teungku, sinyak mantong buet. Oh, mantong buet sinyak hana neujak. Oh. Nyang hireuen kamoe meunoe, keutika treun u blang, treun u blang, nyan sibuleuen paleng kureueng jak seumula. Hantom geupeugah na sinyak ubeut. Jak beuet dalam 3 minggu bak kamoe siuroe. Alasan na sinyak hana pat keubah. Watée jak u blang, sibuleuen mak hana pre-pre, na pat keubah sinyak, aneuk pasoe lam bang geuduek aneuk. Dialog lôn lagée nyan. Neujak beuet, neujak. Han tajak beuet, han sah seumayang, malah kadang-kadang murtad. Kok bisa meunan tu? Oh, lam seumbahyang murtad. Contoh, bak doa iftitah. Dah bak doa iftitah, Allahu Akbar kabira. Takheun di malam nyoe jeuet. Jeuet. Kadang-kadang leupie takheun nyan, insya Allah. Kadang leupie dah ujeuen lé Allah Taala. Dan meunyoe udeb bak lôn, insya Allah lôn han dulu. Kira dong. Oh, takheun sama-sama, takheun sama-sama, Allahu Akbar kabira. Beuraya aja mutu, nyoe malam nyoe malam nisfu Sya'ban. Nyoe. Oh, dia mak takheun sama-sama. Cit, satu, dua, tujoh. Pane sadaqallahul azim. Cukup gede. Ulang lom. Allahu Akbar. Ka dengar? Ulang, ulang, ulang. Allahu Akbar. Tunggu ni, tunggu ni, tunggu ni dulu. Bèk tajam-tajam. Nyan nampak peugah han geuh. Nyoe nak peunyata, nak peuleumah mak, ha? Pat bisa teujadi murtad gara-gara hana ileumèe. Jibak wajjahtu, jeuet keu meuraya. Wajjahtu wajhiya lil fataras samawati wal arda hanif. Ah, itu bacaan yang benar. Beutôi, pakon? Karena nyang baca ureueng beuet mandum lagèe lôn peugah nyoe. Tanyoe-tanyoe ureueng beuet, ureueng malém mandum, dum gurèe-gurèe tanyoe, gurèe-gurèe lôn tuan nyoe. Mak meutuwah pat teungku nyan, wajjahtu wajhiya, oh tacok keu makna, wajjahtu wajhiya, lôn hadap muka lôn, lilladzi fataras samawati wal arda, bagi Allah. Nyang ka neupeugöt tujoh lapéh bumoe, tujoh lapéh langèt. Hanifan musliman, tunduk saya sebagai orang Islam. Wa ma ana minal musyrikin, dan kon lôn ureueng kafé. Itu pengakuan yang benar. Karena nyang baca ureueng muphom. Tapi boh disensus, mak, neuba teuh meutanyong bak ureueng hana jak malam nyoe. Na meusyik, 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 cikheun. Na meusyik, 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 cikheun. Na aneuk, na sinyoe, na cit, hôi mandum, cikheun dah aneuk. Jeuet mak tes. Nyang inan, le ureueng ma nyan geuboh, hana geukheun. Ban taboh ma, keujadian nyan cukup fatal. Wa ana minal musyrikin, dan saya itu orang kafir. Sampai oh sadar. Jadi yang dibawa jak tu. Taboh ma teungku keujadian jih, wajjahtu wajhiya, lôn hadap ngon muka lôn, lilladzi fataras samawati wal arda, akan Allah, bagi Allah, Po segala langèt dan bumoe, hanifan muslima, tundok lôn sebagai ureueng Islam, wa ana minal musyrikin, dan lôn ureueng kafir. Gara-gara taboh ma. Geucok ma geupeuduek keudeh bak ujong. Pat teungku pat, la syarika lahu. Hana meusyarikat bagi-Nya Allah, wa bidzalika umirtu. Lagèe nyan jititipkan lé Allah bak geutanyoe, sambông ma, kutaloe. Wa ana minal, dan lôn ureueng Islam. Itu pengakuan bacaan yang benar. Karena yang baca ureueng buet mandum. Na ureueng nyan geupeuduek ma inan. Wa ma ana minal muslimin. Dan saya bukan orang Islam. Nyan eunteuk mak woe, jeuet mak hôi sidroe-droe, ci mak teh. Abu kalon, Abu baca sidroe-droe. Le nyang geubuka até. Bagi teungku murtad. Murtad seumahyang han sah, maka butuh ilmu. Maka mandum tajak beuet. Nyan lé. Masjid cukup jai gurèe, payah lôn teuk. Ya Allah, ya Rabbi, lôn mengaku droe Islam, umat Nabi, galak lôn keu syeuruga, i gob pakri ék jak beuet, ilôn pakon han ék. Ya Allah, i gob pakri ék jamaah, ilôn pakon han ék. Alhamdulillah, mak meutuah, bunoe beungoh lôn tuan ka troh bunoe. Langsong bak meuseujid. Cuma langsong puléh bak meuseujid jih, takot puléh jih lôn piôh. Lôn kalon memang beutôi, alhamdulillah, Abu. Na lagèe lôn deungoe-deungoe di Aceh Utara. Jinoe ureueng yakin peubuet ibadah, ramé bunoe lam meuseujid. Ramé. Tapi ramé lagèe Jumat. Mungkin duka-duka gitu. Jak ureueng nyoe lé bunoe nyoe singoh ureueng laén. Tapi lôn bandeng ngon daerah lôn idéh, Abu. Ramé inoe seumayang suboh, alhamdulillah. Bak kamoe na cit saboh saf idéh seumayang. Inoe na lôn kalon saboh saf. Bak kamoe saboh saf cit, cuma beda saf sagai. Bak kamoe saboh saf sagai droe. Inoe alhamdulillah lôn kalon bunoe na ureueng meulhèe droe. Ureueng agam. Ureueng inong na meulhèe droe. Kalah ureueng inong bacut inoe lôn kalon. Nyoe bak kamoe leubeh unggul ureueng inong rot na. Alhamdulillah, mak meutuah kamoe nyang berbahagia, piah dua. Pakai gob ék lôn hai, pakai gob mampu sangat mampu. Ya, maka ban sore ka lheueh watèe, ya Allah, ya Rabbi, meunyoe meunan i gob ék lôn beu ék cit. Masalah dunia beutôi-beutôi kalon umi yum, abu ayah ureueng chik nyang berbahagia. Cerita geutanyoe han sép-sép, han. Nabi awai kan ka neupeugah lam hadis, kiban geukheun lé Nabi, "Lau kana li ibni Adam wadiyani min zahab." Seandai jih Allah Taala geujok keu manusia nyoe, sidroe-droe manusia, dua boh lampôh dari méuh. Dua krek tanoh sapoh geujok lé Allah, méuh dalam. Fabtagha tsalitsan, sungguh mereka akan mencari ladang yang ketiga. Nanti. Kana saboh moto peureulèe dua, nyang kana rumoh peureulèe bloe glé, nyang kana glé, laôt-laôt rencana geuborong dua nyan. Han sép, han sép. Pakon han sép, gadôh beu watèe. Maka kheun ureueng tuha, bah donya nyan peureuseh that-that lagèe geutanyoe jeuet laôt. Inoe toe ngon laôt mak, hanya sikilo di teungoh ngon laôt. Jak blah nan kana laôt, na peunah mak jeuet di laôt? Hana. Singoh ida praktek, lôn tuan lôn meutumpok surah nyan bak gurèe lôn, bak geumawe mak Abu. Langsong lôn jeuet, lôn neukalon nyoe, rupa jih nyoe. Tajeuet di laôt, maken tajeuet maken grah, maken tajeuet maken grah. Donya lagèe nyan, urusan péng meunan. Kana tamong ngon tanyoe 150 siuroe, macam nyan nyan. Ka ék tabloe Honda, peureulèe moto. Nyang kana moto saboh jeuet tanyong nyan, peureulèe dua. Kana dua boh, mak rencana beumewah lom, han sép-sép urusan donya. Maka soal nikmat Allah Taala nyang paleng meuyum sajan geutanyoe malam nyoe adalah nikmat sehat. Mari sama-sama kita syukuri. Kiban cara kita syukuri nyang keu lagèe malam nyoe. Nyang ka neujak sama-sama neuba khauri bunoe Maghrib. Tahu kita malam ini nisfu Sya'ban, sama-sama ka tajak. Juga lagèe malam nyoe juga geutanyoe tasambong ngon dakwah nyan, neuduek nyan nyak meuyum malam nyoe, jeuet niet laén, bukan niet mak. Neupeurayeuk malam nisfu Sya'ban. Juga neuniet laju lagèe, "Ya Allah Rabbi, lôn malam nyoe lôn jak beuet." Sama-sama geutanyoe geunilai lé Allah malam nyoe lam lampôh syeuruga. Lam lampôh syeuruga geunilai lé Allah. Ka, selanjutnya, rahmat dan sejahtera kepada Baginda Rasul Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh ashabu Nabi, para sahabatnya dan para alim ulama Allah meumandum nyang geutanyoe muliakan. Abu Geuchik beserta seluruh ureueng tuha lam gampông, ureueng chik geutanyoe bersama. Nyang kamoe muliakan, geutanyoe muliakan Abu Imum beserta seluruh gurèe-gurèe kamoe, Abi, Ayah, Walid. Nyang kamoe muliakan kepada seluruh para undangan yang hadir pada malam ini. Nyang kamoe muliakan, kita hormati, geutanyoe sayangi kepada Ketua Pemuda dan seluruh jajaran bawahannya, pemuda dan pemudi mandum. yang alhamdulillah telah bekerja sama seiya dan sekata hingga terwujudlah satu persatuan hingga teudonglah acara malam nyoe. Nyoe beureukat na persatuan, meunyoe hana, han jadi buet. Nyoe bukan, Bu? Nyoe beureukat na persatuan. Mak meutuah, persatuan nyan ka beurangkapat gampông, meunyoe hana göt, han göt gampông. Beureuséh that-that nyang lagée tameh nyan, nyan. Nyan tameh nyan kon sidroe nyan. Le, Bu. Tameh nyan barô teudong na beusoe jalan. Na batée, malah batu seprit. Óh lheueh nyan gadôh lom abu ngon teumeh. Padum boh komponen kana-kana. Na beusoe, mak, beusoe ubi bila peureulée geuh. Óh lheueh nyan na nyoe, óh lheueh nyan na batée, na seumén. Ternyata nyang menyatukan awaknyan mandum nyang peusaboh adalah ie. Satu komponen nyang paleng lembut. Kok leumoh ie? Tapi berkat satu komponen yang begitu lembut, ie yang begitu leumoh telah menyatukan satu bangunan yang begitu kokoh. Maka geutanyoe lam gampông, Bu, na nyang kreueh bah keudeh. Na nyang leumoh, cocok. Na nyang seudang-seudang, kreueh na hai geuh nyan, yub han, han, han hai geuh nyan. Alhamdulillah, maka göt gampông seulama kita satu kata, seiya dan sekata. Meuri malam nyoe, ka ubinoe acara ka jadi teujadi malam nyoe, ini berkat persatuan. Ata nyoe hana payah tatanyong bak geuchik tadi, ata nyoe bak Abu Imum hana payah, jeuet tabaca ngon keuadaan. Tuan begitu hadir, tanyoe lôn kalon, uma lagak that acara malam nyoe, ya Allah. Göt that-that meulakée, ya Allah, göt lahé juga batén-batén beugöt, respon droe, ya Allah, beuridha keu acara kamoe malam nyoe. Pernah sigoe, Bu. Lewat dakwah mak kon, kebetulan bak lôn jak-jak ka murit. Lalu deungoe teungoh geubang, Pak Rauf, peugah bangon. Nyang ka jeuet tapiôh daerah Aceh Utara, daerah lôn. Piôh-piôh, keu seumayang maghrib nyang peugah. Mita-mita meulasah, mita-mita meulasah. Kebetulan hana meurumpok Abu meulasah lom. Jak laju lôn peugah. Teungoh jak-jak lom kai kaman. Tinggal sida-sida meurumpok lah meulasah binéh jalan, meulasah-meulasah manyang, meulasah awai. Piôh meunyoe keunan, bagah-bagah lôn kirak bajée, meungingat watée ka teulat maghrib, watée singkat that, lôn pun bak pula. Lôn bak pula, aku ban meukirak bajée lôn nak tueng lé seumayang, teukeujot lôn, rupa jih kon ie dalam, tapi danau. Teudong lôn kalon, masya Allah, ureuëng nyoe pun nan teukeujot lôn seumayang, tengok mandum. Aku hana pat tueng seumayang, lôn puta-puta, lôn puta-puta, lôn jak cuba mon, rumoh nyang péng meulasah. Lôn tueng seumayang, bagah-bagah lôn jak meulasah. Begitu troh bak rinyeun meulasah, cukup brat teukeujot lôn lom. Pat lôn kalon meulasah, meulasah manyang. Reunyeun nyang jadah aneuk reunyeun dikurong nyoe, tapi nyang na pun nyoe. Teudong lôn tumpang peuéng, kiban cara ureuëng inoe jak seumayang jamaah meulasah. Reunyeun jadah sikurong nyoe, nyang na pun nyoe. Sa, dua hana, lhée nyoe. Óh lheueh nyan peuet hana, limong hana, bak nam na sineuk teuk. Óh lheueh nyan tujoh hana, lapan hana, 10 lé sineuk teuk. Ingat lôn horeumat na ureuëng inoe, kiban lé meulasah. Ureuëng inoe panyang-panyang atau lagée atau meulasah. Boh meuseue nyan model meulasah. Tapeugah keunan jamaah nyang lam lé patéh ureuëng. Han, hai patéh. Juga malam nyoe, oh, tajak u meuseujid, takalon meuseujid lé, lam kulah na ie, leungkap oleh fasilitas. Alhamdulillah, adak peugah lé ureuëng hana ibadah gampông nyoe han patéh. Juga malam nyoe saya lihat lôn kalon mak cukup seumarak. Nyoe ujeuen nyoe duek ureuëng. Nyoe teumpat hana ujeuen mungken hana pat duek. Nyoe membuktikan Islam bak geutanyoe mantong kental. Ureuëng mantong galak keu dakwah, ureuëng mantong geutem jak beuet, ureuëng mantong geutem peubuet ibadah. Alhamdulillah. Selanjutnya yang kamoe cintai, kamoe sayangi, kamoe hormati seluruh mak dan ayah, dan nyang mandum nyang ka hadir malam nyoe, nyang ka neumeuduek-duek mungken meusiat, tapi malam nyoe hana siat acara. Lôn kalon judul ka kiban malam nyoe. Judul menceritakan kelebihan Rajab, Isra Mi'raj, Sya'ban dan Ramadan. Gawat lah judul mulai. Nyoe ilôn meunabahan malam nyoe saboh umpang bareh. Manji monggang ilôn. Maka lôn pike-pike bahan na bunoe watèe lôn jak sang saboh umpang bareh. Tapi leuhu di gurèe, bak-bak jidong lôn. Maka alhamdulillah, malam nyoe payah peugah haba lhèe boh buleuen. Cuma di buleuen mantong sijeuem, ka lhèe jeuem. Kira-kira éh nyoe? Lhèe jeuem éh nyoe? Apa lôn nyoe éh? Ka gohlom tapeugah laju ho nyang rhot, ilôn biasa that ngon hana. Mak meutuah, abu nyang berbahagia, kamoe juga laju keudeh kheun Nabi, nyoe buleuen nyoe lhèe boh Rajab, nyang ka u likot Sya'ban nyang alhamdulillah geutanyoe beusamanya, dan Ramadan insya Allah akan meurumpok. Nyoe lhèe boh buleuen nyoe na yum bak Allah nyang beda di antara buleuen-buleuen nyang laén. Geupeugah lé Nabi lam hadis, "Inna Rajaba syahrullah." Rajab itu bulan Allah. "Wa Sya'bana syahri," dan Sya'ban itu bulan saya. Buleuen lôn, peugah lé Nabi. "Wa Ramadana syahru ummati," dan Ramadan itu bulan umat saya. Lhèe boh buleuen. Buleuen Allah saboh, buleuen Nabi saboh, buleuen geutanyoe umat saboh, saboh teuk. Teuma teungku Rajab bulan Allah, pakon Rajab sagai buleuen Allah? Gimana nasib 11 bulan yang lain? Bukankah 11 bulan yang lain juga Allah yang menciptakan? Pakon geumeucih Rajab buleuen Allah, nyan keuhuat mak malam 27 Rajab. Allah geucok Nabi geutanyoe keu Isra Mi'rajkan. Nyan, teuntang Isra Mi'raj nyan, 'oh taceurita, nyan hana jeuet lôn ngon kacamata biasa hai nyoe. Ha. Ngon peue jeuet payah talôh ngon kacamata iman, 'oh talôh ngon iman meurumpok. Payah taeu ho teungku tukang beulaku, meunyoe han hai taseumiké. Malam nyan Nabi neubeurangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, neuék u langèt, malam nyan pula Nabi geutreun, geujak cok seumbahyang. Malam nyan geujak, malam nyan geutreun. Lôn tuan dari Panton Labu keunoe, habéh watèe mak 2 uroe 2 malam. Panton Labu keunoe. Nabi malam nyan geuék, malam nyan geutreun, kok bisa sampai ke langit hingga berjumpa dengan Allah. Soe tukang peulaku? Allah. Berhubung Allah yang peulaku, maka ipatéh lé até geutanyoe. Na pernah neujak u kota Mak, pat na lampu mirah nyoe? Pat na keudè lampu mirah nyan? Lampu-lampu jalan, pat na nyan? Di keudè u kota. Kana meurumpok sigoe bak tajak. Bak meurumpok lampu mirah, kuneng, ijo, 'oh bu lampu mirah dong menu. 'Oh bu lampu kuneng ka siap-siap. Ipuhu lampu ijo beurangkat. Pakon 'oh lampu mirah dong mandum? Ureueng yakin geupatéh pakon? Nyang lam nyan peutugas. Begitu hu lampu kuneng ka siap-siap ureueng, hu lampu ijo meusigoe beurangkat. Pakon? Padahai hana ijia ba-ba, hana soe jaga, tapi ureueng geupatéh, ipatéh. Pakon? Karena mereka geuteupeue lé ureueng soe tukang peuduek nyan, soe tukang lihat. Beudôh teuk lôn mak mita lampu, lôn cèk kuneng, mirah, ijo. Lôn cèk-cèk, lôn jak bak simpang nyan, tiba-tiba peudeh-peudeh buleuen, na ipatéh lôn teuk. Ipatéh. Soe tukang lihat, di teungku nyan tukang lihat. Lôn ijo. Pakon? Karena kalon soe tukang peulaku hai patéh di Aceh, na tadeungoe ureueng geuikat jén Abu ngon bulajôk. Jén ngon bulajôk geuikat, geutanyoe cemblek toh bulajôk ngon geuikat. Di ureueng nyan jén nyang geuikat ngon bulajôk, na teungku, na. Payah takalon soe tukang peulaku. Isra Mi'raj, Allah nyang peulaku. Oh, hana patéh, hana iman keu Allah. Mak baroe jih bagi telepon kejadian Isra Mi'raj, ramé hana patéh. Tunggu. Alhamdulillah, ngieng meunan teumatéh rasa ureueng. Bak jih hana, dua Nabi Isra Mi'raj, geuceurita nyan bak Ka'bah. Beudôh sidroe Yahudi, di ateueh Nabi Muhammad, oh, bah. Hai, tenang je lah. Banyak, beuklam. Oh. Beuklam kajak, maka, oh, tenang kajak, u langét. Oh, kajak apa, Muhammad? Nyang ban dia je. Hai, nyoe, pokok jih, nyoe, beuklam, kalau Isra Mi'raj. Bèk peugah nyan, Muhammad, keuneuk kalon nyang mampu, kidang beutôi. Beudôh Nabi deungon geumaté. Ha, cuba kita. Itu buet Nabi. Ha, Muhammad, cuba siblah teuk. Watèe keuneuk buet siblah teuk, Nabi geubeutôi gaki uneuen. Oh, ban meunan Muhammad, buet bandua. Oke Nabi, oh, han beutôi, leubah lôn nyang buet bandua. Uji cerita apa lagèe? Meusijungkai han teubuet dari bumoe, hai Muhammad. Teuma han beutôi. Ha. Pokok jih ilôn ka buet Isra Mi'raj. Hai Muhammad, bèk peugah-peugah Isra Mi'raj, meunyoe hana bukti, hana peunutôh. Meunyoe na peunutôh, berarti keu teuma peunutôh. Kheun Nabi. Oh, meunyoe peureulèe peunutôh, bak lôn hana. Mai bang Muhammad ada peunutôh, tidak bak Sayyidina Ali lé kadang na. Jideungoe lé Yahudi nyan. Bak Ali peunutôh bak Muhammad. Oh. That na bak jih jak na lagèe. Lé mandum meukeubah. Pakoh beudôh lé Yahudi nyan mak bagah-bagah, plueng bak Sayyidina Ali, troh keudeh Ali. Oh, piôh peuna peulét. Meunoe, Muhammad jipeugah Isra Mi'raj beuklam teuma. Pane na apa patéh ilôn jipeugah hana peunutôh, ah, lakèe bukti hana. Teuma buet keunoe, nyan keuh lakèe peunutôh, jipeugah lé Muhammad, bak droe hinoe peunutôh. Bak lôn peunutôh. Nyan keuh leubeh dalam peunutôh nyan nyang penting. Ingat, Sayyidina Ali, putra peunutôh. Nyang na peudeueng beuseuka likot ureueng muda. Nyang na ureueng keunong peunutôh. Oh, na mantong. Insya Allah mantong. Ci ék ju watèe nyoe. Ci ék ju Yahudi nyan. Oke, di mana nyang peunutôh bak Sayyidina Ali? Maka jeuet, sidang bukan kuat. Sahabat nyang laén ka geuplueng meunyoe meusigoe. Ingat sahabat nyang laén kiban cara peunutôh meunyoe Sayyidina Ali. Geucok peudeueng beuseuka Sayyidina Ali mak, geucét laju nyan putôh meuhambô darah nyang teumpat. Sahabat nyang laén meutot-tot kalon, "Ali! Rasulullah Nabi tanyoe Muhammad, geujak ureueng nyan keunoe, geujak lakèe peunutôh, hana geupeutakot, Ali." Neupeugah lé Sayyidina Ali, "Dum haba Nabi, hai patéh, keupeue haba lôn nyang deungoe haba lôn?" Geujak keunoe, geupeutakot, nyan keuh nyan geujok. Oh, meunan ya. Ah. Ka geububar cok jeunazah nyan bah. Geuteubas langsong mak lé Sayyidina Ali. Ureueng hana patéh Isra Mi'raj. Dan meunurot nyang ka lôn tumeung Abu, kon sidroe. Nyan ka kheueh masalah Yahudi. Nyoe nyang sayang na sidroe teuk Abu. Nyang geukoh takue ngon peudeueng lé Sayyidina Ali. Soe nyan teungku? Ureueng Islam, geutanyoe ureueng Islam, ureueng sahabat Nabi udeb masa Nabi udeb. Peue masalah ureueng Islam geukoh Sayyidina Ali? Oh, gobnyan na peurumoh. Cukup sayang peurumoh, lagèe nyoe ureueng-ureueng. Na peurumoh, bimbing, beusayang, nyang hana saboh dara beugöt bak di jalan.